Kedamtang Arkoi niphai isi arni Karbi Anglong Rong Asar Amei, Borjan lapen Dhansiri constituency atum chelangpet pen Dhansiri constituency ahavar kedo Kovebir Langso Dongka Bey arong along ta Karbi ningkan kimi katalondun. Bangso amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Rong Asar Amei akongchunbang Dhansing Ronghang, kachopha aluhi aman pen Dhansiri constituency VDC chairman Andrew Rongpi, DDC ward number 6 commissioner Simon Phangcho, Borjan constituency Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu Langtuk Teron, Dhansiri constituency Karbi Anglong Rong Asar Amei akongchunbang Humson Rongpi lapen penang an kethe keding atum chetongdunlo. Lason athaksi, lakhai ingkoi ra pho Nilip MAC constituency keparlo, Langsomepi LP School pathu aklam along kechengsi angdeng Karbi ningkan kimi ketalonpon. Hako ahut pen phuphi atum kethan tekang Thangthang niphai isi lake Karbi akhei do-an aningkan kimi lo. Laso ateng pen pachetongdunsi, Langsomepi Vojaru Aterang, KCS unit lapen United Langsomepi Youth atum chelangpet pen Langsomepi LP School pathu aklam along kechengsi angdeng Karbi ningkan kimi mesen pen talondun. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen Nilip constituency MAC Pobitro Rongpi chetongdun. Lapen manpeng aluhi pen kachetongdun lake Suresh Tisso meiphu KCS Nilip Zonal Committee, Sunil Tokbi KCS Central Committee, Proben Tokbi VDC Chairman Nilip Block, Rajesh Tisso APHLC meiphu Nilip, lapen penang an kethe keding atum chetongdun. Labangso Karbi ningkan kimi katalon along prekjam prekjam kapathu setame pamanpon, lake kekat kachepate, kangni anghoi kachithi, bapthili ke-ap, kengdongdang kedam, arjan kihi kachepate lapen Langsomepi Vojaru KCS unit ahin pen chong kedam, nimso kirung kekan setame paklangpon. Lapen kejutsi Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan Karbi pindeng sumpot alir alon pen chengmuri pen kangthum karne padopon. Langsomepi arat do-an aphan kachingthur amo jakong do-an pen kevangjilang setame nangcherap chetodunverji pusi lamchak pitekang. Halapu Nijang Karbi Anglong arlo Dongkamukam rongsopi adunghet Langhan Sarthe Teron arong along setame ingdeng krekethom aphong Karbi ningkan kimi mesen pen talondunsi Karbi ningkan kimi ning arong pen kedengdun. Langhan Sarthe Teron arong along aningkanvang ason thakthaksi pining lethot setame Karbi sengkan kimi katalonpon along pachetongdunsi West Karbi Anglong Labour Union atum pen setame abutung pen chetongdunsi labangso Karbi sengkan kimi katalonpon along ardi chepadodun. Lapen laso along ke-ongdung manpeng kedo atum tame chetongdunsi ning arong pen sengkan kimi katalon ajaine pachunpon. Nelitum Labour Union pen pachetongdunsi nelitum, neli pen alanglitum secretary pen kechenglo, alangli General Secretary, pen nelitum members atum asen labangso aklam along nang. Lapen ladak arong la ningkan kimi katalon along pusitame aningkanvang ta nelitum ingtang kring pensi katalon ponpo. Son kapathu, kekat kachepate, kengdongdang kekat, ambi kapathu, temu kapatar, la Karbi a-traditional kapathu ason an nelitum pen kapathu ponpo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Koilamati pen Samson Ingti lapen Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.